tardes. Muchísimas gracias a todos por su compañía. Presentar a dos poetas como Francisco Brines y Vicente Gallego, por un lado se me antoja algo muy complicado porque son bien conocidos de todos ustedes y porque su grandeza admite pocos epítetos. Sin embargo, por el otro lado, eso también hace que la labor sea más sencilla, puesto que su poesía forma parte del imaginario colectivo de todos los que amamos la poesía en español. Así que estoy seguramente repitiendo datos que ustedes ya conocen. A mi izquierda, al fondo, está don Francisco Brines, uno de los poetas en lengua española más importantes de la actualidad. Siempre se dice, cuando se habla de su poesía, que tiene un marcado acento elegíaco, lo cual es cierto, pero también es cierto que en sus poemas trasciende un amor a la vida muy intenso, y ambos conceptos evidentemente no son contradictorios, sino complementarios. Junto a Claudio Rodríguez y José Ángel Valente pertenece a la generación de los 50, son los tres exponentes quizá más importantes de esa generación, y nos ha regalado a lo largo de una extensísima carrera que comenzó con el premio Adonais por aquel inolvidable libro Las brasas, con poemas de tono intimista y con una constante reflexión muy sabia sobre el paso del tiempo, que es quizá la materia última de la poesía. Alguien dijo una vez que si no existiera la muerte, no existiría el arte. Para Francisco Brines, la infancia es ese terreno mítico que desconoce la muerte y del cual todos los adultos hemos sido expulsados. Y solamente en momentos puntuales, cuando tenemos contacto con dones como puede ser el erotismo o la cercanía a la naturaleza, volvemos a regresar a ese paraíso perdido, que en su caso se conforma en un lugar concreto que es Oliva y más concretamente la pedanía o el pueblo de Lelca, que es donde él construye su Macondo, que nos pertenece a todos. Enumerar sus premios significaría extenderme mucho, entonces, si les parece, digo los más importantes para que alguien que no se acuerde. Él recibió el premio Adonais, el premio nacional de la crítica, el premio nacional de literatura, el premio nacional de las letras españolas, el premio Federico García Lorca, el premio Reina Sofía de poesía iberoamericana y muchos otros, e incluso ha llevado nuestro idioma más allá de nuestras fronteras porque fue profesor de español en la Universidad de Oxford. Así que hoy asistimos a uno de los grandes lujos a los que se puede asistir siendo un amante de la poesía en este país. Y a mi izquierda, más cerca de mí, está otro valenciano. Hoy tenemos la suerte de que el Mediterráneo ha venido a la capital a prestarnos algo de esa luz que quita hierro a todo que tienen allí. Y es Vicente Gallego, una de las voces más sólidas que existen en el panorama literario actual. Ha recibido también numerosísimos premios como el Rey Juan Carlos, el Loewe Joven, el Fundación Loewe, el Ciudad de Melilla, y ha publicado una variedad de libros muy extensa. Tiene un libro último publicado que se lo veo ahí en la mesa y por eso me atrevo a nombrarlo antes que ningún otro, Mundo dentro del claro, que yo he tenido la oportunidad de leer estos últimos meses varias veces y que no me canso de recomendar, porque es un libro, como ustedes van a poder comprobar y disfrutar, que festeja la fiesta de las cosas sencillas, que dijera Mercedes Sosa, que no deja de ser la gratitud última y definitiva por el milagro de estar vivos. Así que para mí es un verdadero honor y un placer escuchar a estas dos grandes voces de estos dos grandes amigos y maestros. Bueno, aunque no... Buenas tardes primero a todos, gracias por venir. Gracias a la Fundación Mafre, que nos ha tratado con tanta gentileza, y a Raquel y a Blanca, por supuesto,
porque además, después de tantos años, es la primera vez que yo voy a leer a solas con Paco Brines, que para mí pues no es solamente un maestro no literario, sino que es un padre y es un amigote, porque lo tiene todo en uno, ¿no? Es un gran amigo. Ya digo que es la hemos leído otras veces con más gente en alguna mesa colectiva, pero no habíamos leído nunca nosotros solos. Entonces, ni siquiera se me ha ocurrido preguntarle por el orden, porque para mí el orden está muy claro. Paco va a ser el que cierra la lectura y yo voy a comenzar. Y quiero comenzar precisamente leyendo un par de homenajes. El primero es un homenaje a Paco. Hace un par de años le operaron a corazón abierto, le pusieron 4 bypasses y recuerdo que la noche anterior pues le estuve viendo en el hospital, estuve un rato con él y con mi hijo viéndole, y cuando salí muy emocionado allí pues escribí este poema que quiero leer hoy como testimonio de gratitud. En esa alcoba nuestra del cariño. Breve fue la visita, nos surgían en la clínica adusta, interminable, en esa alcoba nuestra del cariño. Tiene allí toda pena y toda duración prohibido el paso. Ni me voy, ni te quedas, no se sale de allí donde las almas se hacen una. Te has venido conmigo, estás oliendo el jazmín que cantaste de tu infancia, con delicada voz, maestra mía, en esta noche nuestra de septiembre. La rosa de tus noches, yo la huelo. Contigo, aunque me vaya, me he quedado. Dile al alba que vives, que conmigo te vienes todavía a decir de 1000 modos nuestro afecto. Estos versos escribes, los desgrana, en mi boca tu boca, como ponen mis manos en tus manos cuanto tengo, y es solo una alegría de quererte que no me quitarán, pues la llevo escondida en lo más claro. Y el segundo homenaje es para Miguel Ángel Velasco, una de esas personas que llegó a mi vida en el momento en que tenía que llegar y que se fue temprano, el año pasado. Para mí es uno de los grandes poetas de mi generación y os recomiendo a todos sus 3 últimos libros póstumos que van a salir en la editorial Tusquets para el mes de mayo. Quería que nos acompañara hoy también Miguel, ya que estoy con Paco, que es otro de mis grandes amigos. Miguel Ángel Velasco, vivo en mi corazón. Sentados bajo el manto cristalino de tu gran padre el ácido, junto al fuego de Javea, en la alta brasa de la pura amistad, estamos hoy, riéndonos del mundo y de lo nuestro, con esa risa tuya que era aurora y huracán de las risas, vida a coro. Aquí, tus damas bellas, Consuelo la primera, Madre azul, de tus azules ojos planetarios, Angélica, Isabel, nuestras amigas, que a ti te prefirieron, y los varones todos, tus hermanos, de afecto umbilical, un solo ombligo. Lo que te debe en mí la gratitud, en que largo tratado podré ponerlo nunca por escrito. Me enseñaste a querer los minerales. Míralos, si están vivos, me invitabas, y Catón asentía, grande y manso, tu eterno perro nuestro, compañero. Recogías el hongo de la tierra, la madera fragante, el amonites, de la mar, la gorgonia, de la luna, la pureza en el duelo, del cielo, un hilo en copo, que hallaban en tu templo devoción, humanidad y voz, alma en tu canto. Aquiles, de las crenchas rubicundas, cuando a guerra llamaban los placeres. Cristo, muerto de Holbein, que en tu casa tenías a la vista, siempre expuesto, cuando la vida echaba, legionaria, tu pobre manto a suertes más oscuras. Torbellino, espiral y cataclismo, encontraron en ti su cuerpo entero, el temple, su hijo raro, pues templabas con el exceso el gris y hasta el azul, para que fuera azul ultramarino. Con menos que lo más, no hiciste migas, ni quisiste saber de la tibieza, y yo te aplaudo el gusto, mi almirante,
montado en el relámpago de la humana pasión, firme en la altura. Después de estos dos homenajes, voy a leer una selección de poemas de mi último libro, Mundo dentro del claro, que acaba de citar Raquel. Aunque me encanta escuchar los comentarios cuando son inteligentes, Paco es un maestro en comentar sus poemas, yo últimamente no tengo costumbre de hacerlos. Voy a leer los poemas y luego estaré encantado cuando terminemos de atender cualquier pregunta o de charlar con vosotros. Quien la encuentre. Se hizo sin pensar, me vi partiendo al borde del camino la rama del hinojo. Sabía de su anís, de su olor viejo, y todo lo ignoraba de esa mantis, vegetal de amarillas floraciones, más allá de su nombre y de su efluvio. Y fue al llevarme el corte verde al rostro, para aspirar la idea que tenía de su aroma de antaño, cuando perdí la cara a lo sabido. ¿Qué era entonces el mundo? Este lugar del que puede borrarnos la fragancia violenta de un hinojo al metérsenos dentro y así abrirnos. Un trago a lo real di en un descuido, y los montes se irguieron como montes, el cielo se hizo cielo, el hombre un ver, libre ya de su sombra bajo el sol. ¿Es que puede una planta al borde del camino darle muerte sin quitarle la vida a un desprevenido que nada pretendía sino olerla? Quien la encuentre, que parta la rama de su hinojo. Canta. Suavidad de este aire, beso audaz de la tierra, perdón claro del fuego, abismo de la luz, murmullo de las aguas. No ha de alzarse mi estrofa, crece en mí, voz del pasmo, canta en mí, vida mía. Amadoras, como tuestan su pan estas locas cigarras, como son el verano sin quererlo, porque no dicen nada, a mediodía todo lo hablan bien claro, están enamoradas y no saben de quién, amadoras de veras, fe del mundo. Paseo en qué lugar. Los chorros refrescantes de la luna han ido a remansarse sobre estos labrantíos de secano. Entre piedras rendidas y espigas soñadoras que bracean los pies de los olivos en sus aguas. Por el sendero abajo, las estrellas se hunden en el monte. La oscuridad del monte ha levantado su pecho hasta las flamas. Andar perdido aquí, sentirse solo, soledad, extravío, me buscabais. Me adentro en la bajante, halladme allí, no sé ya si del cielo o de la tierra, me bebo en la alta mar de negra luz, cantándome la carne anonadada, y cuanto más me abismo, más me asomo. Corazón, corazón de la vida, manos rotas, no te das para verte más, Señor. Es tu darte sin más, es no hacer nada, es el gozo que tienes, simple deuda. Convócame a tu mesa, a tu verdad, cuando no tengas nada que ofrecerme. No pretendas siquiera ser el mío, sé solo perdición, que sea fácil, con tan solo perderme, hallarme en ti. Corazón de la vida, qué extravío, tu gran proximidad, tu mesa grande, no te niegues en mí, tu bocado más cierto, tu pobreza. Decidme si podéis. Y no os lo tengo dicho, gallinero, de vanos pensamientos, torpe ciencia, guerra de pros y contras, de porqués, que no contéis conmigo,
que no habéis de oír mis cacareos, que mi lengua se la ha comido el gato, que daros la razón uno por uno cuesta poco y me libra de atenderos, y allá os las apañéis con vuestros ruidos. Decidme, si podéis, 4 cosas que quiero yo saber. ¿Quién puso nombre al mar? ¿Cómo fue que los cielos lo abrazaron? Y el que en él navegaba haciendo cuentas, ¿en qué puerto guardó vuestras alhajas? Decidme, ¿dónde mora la alegría? Qué poca cosa sois, y parecíais muy altos caballeros. En trabajos de amor. Escucho la rondalla de los montes, los pájaros nocturnos, los insectos, las sierpes se dan cita, las canciones de amigo, las arengas de tantas criaturas invisibles prenden fuego a las sombras, se rehuyen, se buscan, oscuramente gozan y se hieren. En trabajos de amor andan siempre los simples, en trabajos de amor, aunque se den la muerte. El Evangelio del Olivo. Tantos años llevamos conversando, olivo en la ribera de mi sueño, desnudo evangelista sin tus hojas, ya difunto y en pie, mi olivo amigo. Y vaya si dijiste lo que cumple aprender de ti al hombre, pues callabas. Me pareció, al principio, que tu silencio ahondaba mi desvelo. Lo oí como un zarpazo rasgando el corazón que te inquiría. No lograba entenderte, bajo lluvias o soles, siempre mudo, de no sé qué saberes o qué olvidos. Recorrido de hormigas, lo mismo que mi alma, tú volabas hacia dentro de ti, creciendo libre. Mi alma se enredaba en sus afueras. No responde por todos, después del temporal y antes que el tiempo insista en engañarnos, el árbol del silencio sin principio. ¿Cómo ilustra tu trato? ¿Cómo te haces saber a la callada, árbol de mi jamás, siempre presente? El destello. ¿Habéis visto a la avispa? Esa no, la que digo, no la ven las ideas. La mía fue un calambre, el verano un tremor, sordo el oído del mirar sin escuela. Refulgía, ni amarilla, ni negra, nada de eso. No era todavía un ser pensado. Antes, entero y vivo, un destello, la avispa, prendió fuego a los mundos. Cantó un pájaro. Mirando esta mañana a la mañana, ¿qué miraba? ¿Qué vi? Las flores matinales, también las nubes negras, deshaciéndose al sol. Qué liviandad traspasa las cosas que se ven, que se me dan, todas juntas y en una, y me dejan tan pobre como era, cuando aún no sabía de las cosas. Ah, esta plena riqueza de no haberme siquiera poseído, de tenerlo por fin todo a la mano y no hallar la manera de añadirle un bien a mi tesoro. Cantó un pájaro, oí su decir claramente, y en todo el universo solo había certeza y gratitud, la flor, la nube negra. En la noche del monte, 2 amigos. Cae el agua de la noche, el aire líquido, encendido de estrellas que entre estrellas van hilando su luz deshilachada en la media madeja de la luna. 2 amigos se sientan a sus pies, y entre ellos no cabe ni la carne. Así están de abrazados a ese adentro de la sima del hombre, mientras prende su fósforo y se oye reptar la Vía Láctea. No hay cómo compartir cuando se ama, todo en uno respira, todo es nada y se toma y va en la mano de la suma abundancia. Y vosotras, las blancas,
las hipnóticas luces de arcangélicos ojos, os habéis asomado para ver este íntimo acuerdo entre dos hombres que no osan ya decirse una palabra. Subid, luces altísimas, hundíos en vosotras y abrid fondos, más allá de las formas, más arriba, sentaos a la altura de la humana amistad, si sois sinceras. A cielo abierto. ¿Qué es este escándalo callado, este clamor de frondas y de arroyos, de piedras que dormitan su desvelo en el cuarto sin muros de la tarde? Todo el recogimiento de los claustros restalla y silba ahora a cielo abierto entre una luz caliza que se va desmigando como el pan. Este bocado de gorriones que no merece el alma lo pelea y lo arrebata al paso. Os he dejado aquí la mesa puesta, sobre el blanco mantel tenéis cubierto. Canción del amor ciego. Como me has acallado, cómo cantas en mí, y te diré mi amor, si no tengo a quien darte, si por ninguno miras, porque a todos los ves en tu abrazo nacidos. No te sé comprender, pues de nada estás hecho, y entero te levantas, y te diré mi amor, y seguirás oscuro. Ojos limpios, oís la silenciosa música, el secreto de la vida en su arte leve y una, hacéis del mundo nube en día claro, de la simpleza ley, del alma olvido. Gratitud, bondad suma. Qué loca bobería, qué invencible debilidad es esta de tomar en ti todas las cosas, bondad suma, como si nada hubiera más que tú. Desde que tú me hallaste, y fue el quedarte a solas, tú contigo, he venido buscando, como el que busca el agua que lo lava, un modo de cantar como te debe, mi alma sin mi alma este contento, que nada espera ya de regalías, y otras aves de paso, porque se basta y crece en tu verdad. Reconocido estoy, y sin embargo, para darte las gracias, qué insincero habría yo de ser, no lo permitas, haciéndome pasar por un cualquiera, donde solo tú eres realmente, si has de ser verdadera, gratitud. Nocturno. En el pecho sufrido de la noche, la plata del lucero. Haber amado yo, qué gran misterio, haber sido el amor y no ser nada. Toda esta lejanía de la hora se ha agolpado en mi carne, tremolas de evidencia, noche oscura, negra perplejidad, en ti me doy a luz y vivo ciego. Es la noche serena. Es la noche serena y es delgada. No existe otra señora más que esta viva calma que aquí reina, y en ella están las noches y los días como un buche de agua puesto al fuego o un terrón en el agua. Esta noche que digo, silenciosa, anida entre los mundos, los concierta, es la esponja que embebe sus vinagres y es la cruz abisal donde la vida se entrega su raíz y se consuma. Si es siempre dulce el tuétano en la lágrima, el llanto de los siglos se hace mieles, el día que comprende el corazón, que es la noche señora,
y que es serena. Si queréis darnos luz, arte poética, compartid nuestra muerte, comprended que sois sombras, palabras, bajo el cielo estrellado cuando eleva su voz blanca el jazmín, cuando se aloja el amor en la carne y vibra mudo. Para decir verdad, callad primero, sed oscuras, palabras, no creáis, no fiéis en lo vuestro, id abajo, donde mandan tinieblas de vosotras. Si queréis darnos luz, si amor os mueve, descended a este pozo donde un día hallamos nuestro ser. Naced como las almas, ignorando en qué fondo de fondos verdaderas, con los ojos cerrados. Termino con los dos últimos poemas del libro. Desprendimiento. Desprendimiento, Padre de toda pertenencia verdadera, devuelve a tu raíz la hoja del mundo, que el hacer y el tomar en tu regazo sean hoy plena calma y abandono, secreto probador de lo que nadie cree, el ser entero. Desprendimiento, Padre del hombre en su perfecto señorío, pues vences declinando tu interés y al rendirte acentúas tu alegría. Asoma tu ojo sabio a nuestras cuencas y haciendo aquí morada, danos techo. Nadie sabe de ti si en ti no muere, tu hermosura no ven de tan hermoso. Cumplimiento. Así has llegado a ser, dura en tu luz, fuego al fin sin cenizas, sin motivos, desnuda y seca, seca como la misma muerte, como la muerte entera, mi alegría. Muchas gracias. Buenas noches o tardes. Tardes, noches. Bueno, tardes o noches. Yo estoy muy agradecido a esta invitación a leer aquí en Mafre y además con un público tan absolutamente atento a lo que se lee y tan ávido como los poetas de encontrar la poesía. Yo creo que toda poesía se hace desde la escritura y desde la lectura. Es decir, que cada lector hace el poema, porque pone en el poema todo lo que ha puesto en el texto el poeta. Pero es un texto invisible, el suyo, y es una lectura que no trasciende, que se queda en el lector. Por eso es tan maravilloso encontrar lectores de poesía, porque de poesía no se habla nunca en ningún sitio. Es decir, se le da el tiempo de la lectura y luego no hay ninguna satisfacción social, ni siquiera la más elemental superficial. Así es que los lectores de poesía son verdaderamente poetas. Es decir, tienen la misma emoción que el poeta al escribir un texto, el conocimiento nuevo de lo que desconocían y que van conociendo por lo que leen. Y así el poeta nunca sabe lo que va a escribir, sino a medida que lo va escribiendo. Y es entonces cuando se emociona también con lo que ha escrito. Y además sabiendo que ha partido de él, no sabía que aquello era suyo. Y ese es el gran misterio y el gran milagro de la poesía. Yo voy a hacer
una lectura de un poema de cada uno de mis libros y luego una lectura un poquito más extensa quizá, hombre, un poema solo no, de los inéditos. Del primer libro, Las brasas, es un libro un poco tardío desde que yo empezara a escribir poesía, porque yo empecé a escribir poesía sobre los 14 o 15 años y escribí poesía porque leí poesía. Los poetas leemos más poesía ajena que la nuestra. La nuestra solo cuando hacemos lecturas públicas. Nunca, cuando estamos en casa, leemos nuestros poemas. Leemos los poemas de otros que preferimos, que amamos y que nos indujeron a la misma escritura, a lo que hicieron ellos. Así pues, mire, ustedes ven que camino con dificultad, oigo con esto, y ahora tengo que sacar la lupa para poder... Una calamidad. De las brasas, que ya digo, es un libro un poco isla, en el sentido de que los poemas que yo escribí posteriormente a la escritura de los que se incorporaron a las brasas están más cerca de los poemas que yo escribí antes de las brasas. O sea que quedó como lo escribí en un verano, quedó como aislado. Y sobre él voy a leer un poema. Los versos son en decasílabos continuados, es decir, encadenados, con lo cual en la lectura ustedes quizá perciban como si yo leyera verso libre. Por eso cuando yo posteriormente ya hice el verso libre, tenía el ritmo que podía tener estos poemas que son endecasilábicos totalmente. Junto a la mesa se ha quedado solo, debajo de las vigas, en penumbra los muros. Los naranjos arden fuera de luz y el mar de velas blancas. Suben encendidos los pinos por el monte. En la madera del balcón las horas se detienen y el mundo se imagina con el amor que quiere el pecho. Crece la sala dentro y el rumor del aire llega hasta el corazón, como se queda la soledad del polvo en una rama. Inclina la cabeza y en su gesto nada adivinaría nadie. Él sabe que las tristezas son inútiles y que es estéril la alegría. Vive amando, como un loco que creyera en la tristeza de hoy o en la alegría de mañana. La tarde entra en la casa y apaga la madera del balcón, su llama roja. Ay, se muere todo. Pasa la luz, la flor, los sentimientos se marchitan, las fuerzas van perdiéndose. Los ojos soñadores, cuando avanzan los días y envejecen, nada nuevo quieren. Con lentitud baja aquel hombre, sale a la puerta de la casa, mira los campos, las alturas, los primeros astros del cielo, reconoce el mundo. Alguien llega del bosque con su cesta luminosa de grillos,
sus callados fuegos de hierba seca. Él conoce quién es, toca la sombra del gigante, le sonríe y enciende las ventanas, deja la puerta abierta, le saluda con dulce voz y espera a que se aleje. Este libro tiene de curioso que yo creo que fue el único premonitorio de los que yo he escrito. Es decir, yo lo escribí, el libro más joven de los publicados, y el protagonista, que soy yo, aparece viejo, solo, viviendo en una casa determinada. Lo único que no es que en un momento creo que salen barbas, y yo nunca he llevado barbas. Por lo demás, soy yo, la casa, el campo y esperar el final. Y esto lo escribí a los 27 o 28 años y es el único libro, ya digo, premonitorio de los que yo he escrito. El del segundo que voy a leer, Palabras a la oscuridad, voy a leer uno que quizá ahora ya no se ve tanto, ya no se ve, afortunadamente, pero es la muerte de un perro. Yo cuando era muchacho o niño, muchas veces en los pueblos, cuando dos perros, un perro y una perra, se enlazaban, en fin, sexualmente, eran apedreados por los niños. Y entonces llegaban incluso a matar al perro. Afortunadamente, estas barbaridades ya no acaecen. Pero aquí en el poema sí expresa la muerte de uno de estos perros y la consideración que yo hago del hecho. Llegando a la ciudad, pude ver que asaltaban los muchachos al perro y lo obligaban, confundidos los gritos y el aullido, a deshacer el nudo con el cuerpo del otro, y la carrera loca contra el muro, y la piedra terrible contra el cráneo, y muchas piedras más. Y vuelvo a ver aquel girar de súbito, todo el espanto de su cuerpo, su vértigo al correr, su vida rebosando de aquel cuerpo flexible, su vida que escapaba por los abiertos ojos, cada vez más abiertos, porque la muerte le obligaba con su prisa iracunda a desertar de dentro tanta sustancia por vivir, y por el ojo solo tenía la salida, porque no había luz, porque solo llegaba tenebrosa la sombra. Allí, entre los desechos de aquel muro de inhóspito arrabal, quedó tendido el perro. Y ahora recuerdo su cabeza yerta con angustia imprevista. Reflejaban sus ojos, igual que los humanos, el terror al vacío. Ahora del libro Aún no, voy a leer
un poema que se titula Alocución pagana. Debo decir una cosa, cuando leemos un poema, no leemos lo que nosotros cuando leemos pensamos o sentimos, leemos lo que un hombre piensa o siente. Y entonces podemos asentir al contrario del que somos. Es decir, ¿cuál es la consecuencia de esto? Evidente. La lectura de la poesía, porque origina por la emoción estética el asentimiento ajeno, es educadora del hombre en la tolerancia. Y eso es maravilloso. Me parece que es una educación magnífica. O sea, que la poesía no es tan inútil como piensa mucha gente, sino que sí tiene esa y muchas más, porque educa nuestra sensibilidad, el goce de la vida, el dolor de la vida, nos hace mejores y nos hace sobre todo más perceptibles de lo que la vida maravillosamente, misteriosamente y dichosamente es capaz de ofrecernos. ¿Es que acaso estimáis que por creer en la inmortalidad os tendrá que ser dada? ¿Es obra de la fe, del egoísmo o la desolación? Y si existe, no importa no haber creído en ella. Respuestas ignorantes son todas las humanas si a la muerte interroga. Seguid con vuestros ritos fastuosos, ofrendas a los dioses o grandes monumentos funerarios, las cálidas plegarias, vuestra esperanza ciega, o aceptad el vacío que vendrá, en donde ni siquiera soplará un viento estéril. Lo que habrá de venir será de todos, pues no hay merecimiento en el nacer y nada justifica nuestra muerte. Del libro aún no. Es el que acabo de leer. De Insistencias en Luzbel, voy a leer un poema que titulo Entendimiento de una experiencia. Y esta experiencia no es otra que la de Lázaro. Lázaro es el hombre que muere y muerto es resucitado, y es el que está en el conocimiento del gran secreto. ¿Qué pasa después que el paréntesis se cierra? Y esto es la presentación de Lázaro. Así le dieron nombre al regresado, unos el muerto, y aquellos que aguardaban todavía la revelación oscura del secreto, el callado. Con la raíz del ojo seca, mira el muerto la muerte de la luz, el lento crecimiento del inocente, el tiempo. Y al mundo acerca su extrañeza. Quiere mirar la oscuridad, y así en las noches del invierno atisba
detrás de las tinieblas el mundo que ha de estar, pues yace en todo olvido lo olvidado. Allí recobra el ser, pues borra el cuerpo. Quiere acechar las voces de los hombres, su materia, no las palabras. Él sabe que la voz solo es su hueco. Hiende una densidad y fatiga un olor. Recobra el paladar con la desgana. Viene del mundo un esplendor modesto y obligada y servil despierta la memoria y con ella la vida de aquel llamado Lázaro. Simulacro o espectro, ya no un hombre, y el engaño de nuevo. Un modesto esplendor, pues el futuro carece de esperanza o de inquietud. Es tan solo el presente que persiste. Ahora vuelvo a ignorar, pero no hay ignorancia, pues vale igual saber que no saber. Hay una realidad, el mudo sueño de los breves sentidos. Él calla, pues conoce que su injusto regreso está también vacío de significación. Vive desde la carne, mas no hay dicha. Se sabe con tristeza invulnerable. Y del otoño de las rosas, yo he tenido 2 libros más extensos entre los que he publicado. Uno ha centrado la poesía, mi poesía de juventud, que es Palabras a la oscuridad, y el otro, la poesía, digamos, de la madurez, que es el otoño de las rosas. Y voy a leer un poema que se titula Desde Vasai y el mar de oliva, y al cual ha hecho referencia al último verso, al principio de hablar, Vicente Gallego. De matemático no tengo nada, porque los números se me pierden más que las letras. Era en aquel viaje por las tierras dormidas. Debo aclarar, que muchos de ustedes lo sabrán, que el capitel corintio nació precisamente en este templo, al cual fui yo a visitar en medio del Peloponeso. Y hago referencia a esto en las primeras estrofas. Era en aquel viaje por las tierras dormidas de la Arcadia, para encontrar el templo en donde floreciera la primera sonrisa del capitel de acantos o de rosas. Allí donde la ausencia adusta del cestillo era un canto de fuego y de cigarras. Las columnas de piedra sostenían el pájaro y el cielo, los pájaros azules, el cielo derribado, el féretro estival del tiempo destruido. Y todo se perdía y era eterno. Yo miraba en tus ojos el mundo que era estable y muy viejo, y tú sonabas solo como la juventud.
y antes vi el mar. En esas horas solas de la siesta, cuando el sol enloquece su extensa superficie y brilla en aire de oro suspendido esa frescura eterna que hace dioses muy niños los ojos del que mira, cuando llegan veloces y pausadas las velas lejanísimas y solo existe el mar, el cuerpo de una gloria azul e inacabable, y aquel que lo contempla con ojos escondidos y la mirada ardiente, el muchacho con un secreto amor también inacabable de sí mismo, porque el mundo y la vida se hospedan solo en él, y nadie aún existía que a él le desplazara, ni tu humana hermosura. Sigue aún el mar, pero no la mirada ni las velas, y el templo con las puertas cerradas es triste y es católico. Alguien me dio un abrazo de adiós definitivo en un andén muy agrio, y en los espejos busco y araño y no lo encuentro a ese que fui y se murió de mí, y es ya mi inexistencia. Lo siento más extraño que a mí mismo cuando tiendas a verme desde mi ceguedad y todo sea el hueco. Y esto es así porque percibo un resto muy breve de su luz todavía. Yo sé que olí un jazmín en la infancia una tarde y no existió la tarde. Y ahora del último libro publicado voy a leer 2 poemas. El primero es breve y lo hago porque está dedicado a 2 muy queridos amigos, Carlos Marzal y Vicente Gallego. Y a Vicente lo tengo al lado y tengo que darle un abrazo con el poema. Se llama Apunte de viaje. El subtítulo bajo en coche. Yo soy peligroso porque a veces escribo en el margen de un periódico un poema entre semáforo y semáforo. Sí, algunos no quieren subir conmigo. Yo subo a pesar de todo, Paco. Apunte de viaje. Las ventanas reflejan el fuego del poniente y flota una luz gris que ha venido del mar. En mí quiere quedarse el día que se muere, como si yo, al mirarle, lo pudiese salvar. ¿Y quién hay que me mire y que pueda salvarme? La luz se ha vuelto negra y se ha borrado el mar. Y el otro poema que quiero leer se llama El teléfono negro. He marcado los números antiguos con un deseo vago de respuestas, sabiendo ya que nadie me esperaba, con un deseo vano de oír voces amadas y que reconocieran también ellos mi voz. Mi teléfono es negro y en la noche, aún más negra, solo oía el sonido que llamaba a unas tumbas. Y yo en mi casa solo. Se rompe la mañana en el turbio cristal.
Va llegando el verano. Cantan los pájaros los mismos y no sé si hay consuelo. Con la luz que desnuda amanece, desnudo, entro en la cama y el teléfono suena. Me apresuro, le digo que me diga, sigue el silencio y sé que están hablando. ¿Sale la voz de alguna boca muerta o acaso de tan solo hay en mí sordera? Oigo otra vez los pájaros y sé que son los mismos que cantaban entonces tan frágiles y eternos. Tengo que hablar. ¿Con quién? Si no salen tampoco sonidos de mi boca. Y voy a leer. Este es el poema que escribí después, el primero que escribí después de La última costa. Se llama La manzana imaginada. Recuerdo hace ya un tiempo que imaginé aquella manzana, pues me vino su olor, su tersura rosada me suavizó las yemas de los dedos y al morder en su carne me regresó la infancia. Un mediodía abierto y al volver a morder con codicia el reverso de la manzana imaginada, me llegó la acidez acorchada de este día en que escribo. Fue la manzana que resumió mi vida. Ahora que el sol ha invadido el balcón, en la mañana azul del verano en el campo, he subido el embozo de la sábana para esconderme allí, desnudo, envejecido, al ver la luz cernida en el espacio abierto donde respira el ojo, se me ha tornado el cuerpo de carne antecedida y otro cuerpo desnudo junto al mío y más joven, debajo de la tienda dorada de las sábanas, palpitaba suavísimo, escondido. He mirado hacia el mar, el balcón lo enmarcaba y he cruzado los campos. Así se va la vida y vuelve luego y otra vez se disipa. Yo sigo retrasando la partida final. Las huellas que han quedado las cobija mi voz y en tu oído se acaban. Después te borrarás con el olvido de ellas. Y voy a leer otros del próximo libro. Este, por ejemplo. Aquí he puesto el título final, porque si lo pusiera adelante, de un modo destriparía la lectura, antes de la lectura el poema. Hay viento y el silencio lo acuna. Es algo que quiere ser nacido. Pues no puedes dormir, abandona la cama, asómate al cristal, la habitación y el mundo
a oscuras. Arriba, en el mural del cielo, se desborda el osario, y más allá, y nada ya, ni aquí, palpita. El niño ha sollozado. Nacimiento. Mi testigo. La luz, aún no la sombra, y vivo en la penumbra oscurecida. La luz es caridad, y cuando roza, besa. Es todo mi deseo, saberse ser, aún existente, antes que todo sea como antes de ser. Nuestra esencia es ceguera, y aquello que lo niega es un misterio sin significación. Quien pone en nuestra mente la incógnita de Dios, Él es amigo y enemigo. Es el nombre otorgado a la ignorancia. Su aletazo nos borra. Nada he sido. Mi testigo, lector, pongo en tus manos. Este es un poema muy breve. Como ven ustedes, yo soy autor de epitafios. Y el que he escrito ahora, aparece un primer verso en otro que escribí, que lo cerraba. Entonces voy a leer el primer poema para luego leer el inédito. El otro ya publicado estaba en Insistencias en Luzbel. Se llama Los sinónimos. Más allá de la luz está la sombra, y detrás de la sombra no habrá luz ni sombra, ni sonidos, ni silencio. Llámale eternidad, o Dios, o infierno, o no le llames nada, como si nada hubiera sucedido. Y el poema que he escrito ahora se inicia así: como si nada hubiera sucedido. Es ese mi resumen, y está en él mi epitafio. Habla mi nada al vivo, y él se asoma a un espejo que no refleja a nadie. Este poema que voy a leer es una cosa muy curiosa, porque si nosotros escribimos es porque hemos leído, es porque nos ha entusiasmado la poesía, y hemos intentado hacer algo, si no igual, parecido o que se acerque a aquello. Y entonces cuando recibimos, por ejemplo, la carta y leemos un poema que nos gusta, y sobre todo si el poema además es de un amigo, la exaltación es mucha. Y esto, que es tan cotidiano, me extraña que haya sido tan poco expresado en poesía. Yo lo he expresado, supongo que algunos más lo habrán hecho, pero yo no recuerdo. Trastorno en la mañana.
qué sucede en los pinos, las palmeras. He leído el poema de un amigo y se han puesto a cantar todos los pájaros. Lo leía en voz alta y ellos sonaban con cantos de otros siglos. Hay también flores que llena la terraza bajo el azul. Míralas vivas, son rojas y son ácidas. Un poema que suena como un pájaro y es también flor. Nunca vi una mañana que cantara, que oriera con tanta luz. Mis tres fauces. Había una casa cercana a la que yo vivo y dejaban un perro allí, solo, no sé si de guardián de la casa, pero el perro, cuando venía el anochecer, aullaba de dolor, aullaba de soledad. Y así todas las tardes estas desfallecidas. Y sobre este motivo, al recordar el perro aquel, escribí el poema, Mis tres fauces. El perro aquel aulló varios veranos, siempre solo, en la casa abandonada. Aún sigue su terror en mis oídos, dentro de mí aúllan, con el miedo de Cristo abandonado en el ciego olivar, las fauces de aquel perro tan sediento de alguna compañía en aquel cielo azul que se apagaba por entre las palmeras y naranjos donde mi juventud se miraba en el mundo. Yo soy ahora el perro que aún no ha muerto y soy también el miedo de Cristo abandonado en el viejo olivar bajo los astros fríos. Mis tres fauces del animal que soy, del Dios que me abandona y estos restos de espíritu y de carne que se muerden. Luzbel el ángel. Bueno, para mí es Luzbel, no Satanás. No he renunciado al mundo y si la carne es Satanás, le amo. Es el ángel más bello, dueño de sí, pues supo renunciar a su Dios. Su rebeldía la ejercita aún conmigo y yo con él. Es la noche, la música de las alturas. El firmamento tiembla y en él nos penetramos. Mi cuerpo, ya vencido por la edad importuna, se hace prado en el río, atardecer suavísimo, y él pace, y yo, como un torrente blanco, entro en su juventud eterna, me hago bello e impuro como él. Este poema lo escribí cuando murió mi madre. Y el primer verso, quizá, lo dijeron los buenos amigos, sea el título de este próximo y último libro que publiqué, Donde muere la muerte. Donde muere la muerte,
porque en la vida tiene tan solo su existencia. En ese punto oscuro de la nada que nace en el cerebro cuando se acaba el aire que acariciaba el labio, ahora que la ceniza, como un cielo llagado, penetra en las costillas con silencio y dolor, y hay un adiós sin nadie que se dirige a nadie, y un pañuelo mojado por las lágrimas se agita hacia lo negro. Beso tu carne aún tibia. Fuera del hospital, como si fuera yo, recogido en tus brazos, un niño de pañales mira caer la luz, sonríe, grita y ya le hechiza el mundo que habrá de abandonarle. Madre, devuélveme mi beso. Y leo el último poema. Está dedicado a Carlos y a Vicente. El vaso quebrado. Este poema tiene dos títulos. El vaso quebrado, que es la razón del poema, y luego la consecuencia que el poema me da al escribirlo. Y entonces viene el título, el otro título al final. Hay veces en que el alma se quiebra como un vaso y antes de que se rompa y muera, porque las cosas mueren también, llénalo de agua y bebe. Quiero decir que dejes las palabras gastadas, bien lavadas en el fondo quebrado de tu alma, y que si pueden, canten el poema.